Rydym yn edrych ymlaen at eich croesawu yn ôl i'n canolfannau hamdden. Mi fydd pethau yn edrych ychydig yn wahanol, felly dyma allwch chi ei ddisgwyl pan fyddwch chi'n ymweld ag un o'n canolfannau. Gwnewch yn siŵr eich bod yn trefnu eich sesiwn ymlaen llaw. Gallwch wneud hyn ar-lein. Bydd ardaloedd golchi dwylo ac arwyddion i'w gweld ym mhob rhan o'r canolfannau, er mwyn sicrhau bod pawb yn cadw at y mesurau cadw pellter cymdeithasol. Pan byddwch yn cyrraedd, estynnwch eich cerdyn aelodaeth yn barod, ac mae gofyn i chi fod wedi gwisgo'n barod ar gyfer eich sesiwn. Cadwch at y system unffordd, ac efallai y byddwch yn sylwi y bydd gofyn i chi adael yr adeilad drwy ddrws arall. Er mwyn cefnogi ein staff a'n aelodau, dylech lanhau'r offer cyn ac ar ôl ei defnyddio. Bydd ein staff yn glanhau'r ystafell fitrwydd ar ôl pob sesiwn. Rydym wedi ail-drefnu'r ystafell fitrwydd er mwyn sicrhau bod modd cadw pellter cymdeithasol, ac felly ni fydd rhai o'r peiriannau ar gael. Os ydych wedi trefnu i ddod i un o hoff ddosbarthiadau fitrwydd, byddwch yn sylwi ein bod wedi lleihau nifer yr unigolion all gymryd rhan yn y dosbarthiadau. Gwnaed hyn er mwyn gallu cadw pellter cymdeithasol. Os bydd gennych unrhyw gwestiynau, bydd croeso i chi ofyn i'r hyfforddwr. Os ydych yn dod i nofio, gwnewch yn siŵr eich bod yn cyrraedd yn gwisgo eich dillad nofio o dan eich dillad yn barod am y sesiwn. Byddwch yn cael ardal benodol yn yr ystafelloedd newid i'w defnyddio, a bydd gofyn i chi gadw at y ran benodol o'r pwll hefyd. Gofyn nhw'n eich i beidio a phasio unrhyw un yn y dŵr os na fydd rhaid. Ewch i'n gwefan am fwy o fanylion ac i weld yr hyn allwch chi ei ddisgwyl. Rydym yn edrych ymlaen at eich croesawu nôl.